Jonathan Edwards, aelod seneddol Dwyrain Caerfyrddin a Dinefwr dros Plaid Cymru. Ers 2010, yn nawr ymladd pedwerydd etholiad. Sicr ni'n dod o teulu gwleidyddol iawn, yn had yn undebwr Llafur, yn siop steward gyda undeb trydanwyr. A roedd e'n ymwneud lot gyda gwleidyddiaeth y Blaid Lafur nes referendwm 79. Lle wrth gwrs nath y Blaid Lafur ymgyrchu yn erbyn polisi ei hunain i ddatganoli pwerau i Gymru. Gynyddol wedyn wrth gwrs nath e symud tuag at gwleidyddiaeth Plaid Cymru. Yn y diwedd roedd e'n gynghorydd sir i Plaid Cymru a'r cyngor sir Caerfyrddin. O ran fy magwriaeth gwleidyddol i, fi'n credu y digwyddiad mawr yn ymfywyd i oedd falle yr streic y glowyr yn 84. O'n i on yn fachgen ifanc iawn ar y pryd, tua 8 blwydd oed. O'n i ddim yn dod o teulu glo faol, ond oedd nifer o'n ffrindiau i wedi cael ei magu gyda glowyr fel eu tadau. Nhw yn gweld effaith y streic arnyn nhw fel teulu. Ond hefyd, yn gynyddol fel o'n i'n aeddfedu yn trwyddo fy addysg, doedd yn ymwybodol o sut pa mor dinistriol oedd grym pŵer Llywodraeth Prydain dros cymunedau Cymru. Felly dinistrio diwydiant a cymunedau cyfan, heb meddwl funed amdano wneud hynny. A mae'r goblygiadau wrth gwrs yn parhau yn y cymunedau hynny. Funed wedyn yn mynd i brifysgol yn Aberystwyth, a un o weithredoedd cyntaf Llywodraeth newydd Tony Blaid oedd dod mewn â ffïoedd dysgu ar gyfer myfyrwyr. A o'n i'n ymwybodol iawn, pe bydde'r polisi yna wedi cael ei mabwysiadu cyn i fi mynd i brifysgol, bydden ni ddim wedi gallu mynd i brifysgol oherwydd o'n i'n dod o cefndir dosbarth gweithol iawn. A wedyn wrth gwrs nes i wedyn dechrau ymgyrchu o ran Plaid Cymru yn y brifysgol, a wedyn maes o law gweithio i Plaid Cymru a ges i'r cynnig yn ffodus iawn i trefnu ymgyrch Roger Glyn Thomas ar gyfer y Cynulliad Cenedlaethol, yr etholiad cyntaf yn 1999. Yn ffodus, o'n i'n llwyddiannus iawn yn ennill y sedd pryd hynny, a nes i cymryd hoi o gwleidyddiaeth yn mynd i weithio i fudiad cyngor ar bopeth am nifer o flynyddoedd. A fi'n cofio fel ddo Adam yn ffono dweud bod e ddim yn bwriadu ymladd etholiad 2010. A felly'r cyfle yn dod i fi medru dychwelyd adre i ymgyrchu a ymladd yr etholiad hynny a gwasanaethu'n cymunedau gartrefol adre fan hyn yn Sir Caerfyrddin. Wel, roedd i gwasanaethu yn San Steffan nawr am bron i 10 awd. A'r gwirionedd yw, nid yw San Steffan yn cymryd Cymru o ddifrif, oherwydd maen nhw'n cadw, mae rhan fwyaf o Cymru yn pleidleisio dros aelodau seneddol, y Blaid Lafur a'r Blaid Geidwadol, sydd ddim yn becso taten am Gymru. Unwaith maen nhw lawr yn Llundain, dilyn y chwip yn Llundain maen nhw'n wneud. Beth bynnag sy'n digwydd gyda Brexit, os mae'r cynllun y Llywodraeth yn mynd trwyddo, fydden ni'n gwynebu 10 awd fwy o anrefn rhyfeddol. Oherwydd yr unig beth sydd wedi cael ei negodi yw yr ochr hawdd, yr ochr sydd chi'n gadael. Dyn nhw heb negodi yr ochr masnach sy'n llawer fwy dwys a sydd gyda goblygiadau llawer fwy difrifol. Felly yr unig ffordd i cael gwared o'r anrefn gwleidyddol enfawr hyn sydd wedi cael ei creu gyda Brexit yw wedi dod i Brexit i ben. A dyna'r platfform y bydd Plaid Cymru yn ymladd yr etholiad cyffredinol o fewn yr wythnosau nesaf.